Амма улууһун дьахталларын общественнай түмсүүлэрэ уонна улуустааҕы мобилизационнай штаб тэрийиилэринэн Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр атыы-эргиэн дьаарбаҥката ыытылынна. Бу күн мобилизацияламмыт дьоҥҥо көмөлөһөр санаалаах Амма, Чапчылҕан, Бөтүҥ, Мээндиги нэһилиэктэриттэн итиэннэ биирдиилээн дьон киирэн бородууксуйаларын атыылаан үтүө дьыалаҕа кыттыстылар. Ярмарка сыала-соруга диэн буолар. Бу билигин мобилизацияҕа барбыт уолаттарбытыгар улууска көмө фондатын оҥорууга харчы үп киллэрэр сыалла. Уоннуттан улууспутугар бу республикаҕа ыытыллар бары көмө акцияларыгар кыттыһа сылдьабыт. Ол курдук аптека, сумка аптечка тигиитигэр биһи улууспут 305 тахха аптечканы тигэн республиканскай штабка туттарбыппыт. Ол аптечкаларбыт улахан аҥарыгар барыта толору эмтээн, томтоон биһиги бу чааһынай аптекаларбыт уонна иһиттэн нүөмэрдээх аптекабыт, ону тэҥэ биһи нэһилиэктэрбит дьоно-сэргэтэ харчынан үбүнэн көмөлөһөннөр бу эмп барыта атыылаһыллан бу аптечкаларга угуллубута. Тэҥинэн бу күннэргэ биһиэхэ ыытылла турар Сылаас наскы диэн акция ыытыллыбытыгар бу акцияны биһиги Амма Наахара нэһилиэкпит ийэлэрэ, эбээлэрэ ыҥырыы таһаарбыттара. Наскы баай өлүүтүгэр уонна халыҥ наскыны оҕолорго ыытар диэн сыллаах. Онон бу акцияны биһиги дьахталлар общественнай түмсүүлэрэ бары өйөөннөр, билигин биһиги улууспут үрдүнэн 500 наскы хомулунна. Улууспут дьоно-сэргэтэ, нэһилиэнньэтэ бу мобилизацияҕа барбыт оҕолоругар, биир дойдулаахтарыгар көмө буолар сыаллаах таҥас-сап, мал-сал хомуйаммыт барыта 600 тыһыынча суумалаах гуманитарнай көмө оҥоһуллан эмиэ киин штабка туттарыллыбыта. Ону тэҥэ бүгүн манна Фондаҕа харчы үп хомуйар дьааһык үлэлии турар. Бүгүн бу билиҥҥи туругунан Бөтүҥ нэһилиэгэ уонна Мээндиги нэһилиэгэ бу акцияҕа кыттыбыт үптэриттэн биэстии тыһыынчаны уктулар. Уонна ону тэҥэ бу нэһилиэнньэ манна кэлбит дьаарбаҥкаҕа кыттыбыт дьоннор эмиэ бэйэлэрин кыра сэмэй көмөлөрүн бары иннэ киллэрэ тураллар. Бу күн Россия ийэлэрэ общественнай хамсааһын чилиэннэрэ, мобилизационнай штаб бэрэстэбиитэллэрэ нэһилиэнньэни долгутар ыйытыыларга хоруйдаатылар, психологтар үлэлээтилэр, Амма олоҕо хаһыакка сурутуу ыытылынна. Норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр 205 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир Абаҕа нэһилиэгэ «Дойдум миэнэ Абаҕа» диэн икки туомнаах халыҥ кинигэни сүрэхтээтэ. Кинигэни Амма улууһун Абаҕа нэһилигин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх зоотехнига Маргарита Егоровна Смитина бэлэмнээн таһаарда. Кинигэ сүрэхтэниитэ Устин Нохсоороп аатынан духуобунас киинигэр элбэх көрөөччүнү түмэн, талааннаах режиссер Евгения Попова сценарийынан бэрт уратытык ыытылынна. Абаҕа нэһилиэгин уус-уран самодеятельноһын күүһүнэн туруоруллубут кинигэ ис хоһоонун кэпсиир кэнсиэр Абаҕа төрүттэниитэ, скарауллар, гражданскай сэрии, Аҕа дойду Улуу сэриитэ, тыа хаһаайыстыбата, кэнчээри сылааларга арахсан, ырыа-тойук аргыстаах хомоҕой хоһоон ааҕыылаах, үҥкүү-битии киэргэтиилээх араас сыанка көрдөрүүлээх киһи биир тыынынан астына көрөр гына толкуйдаммыт. Кинигэҕэ Абаҕа өбүгэ саҕаттан үөскээн кэлбит историята архыып материалларынан эбии толоруллан киллэриллибит. Ону тэҥэ үлэлээн олорон ааспыт дьон тустарынан ахтыылар, нэһилиэк билиҥҥи олоҕун, үлэтин-хамнаһын сырдатар материаллар киирбиттэр. Бэлиэ түгэн билиҥҥи кэмҥэ өссө ураты суолталаммыт «Баар буоллун өрүү күммүт» диэн ырыанан түмүктэнэн, саалаҕа олорооччулары өссө уйадытта, төрөөбүт дойдуга таптал иитигэр куустаран тэбис-тэҥҥэ ыллатта. Россия многонациональная страна. Нас не сломить, нас не победить. Мы едины, непобедимы! Дойдуга бэриниилээх буолууга туһуламмыт акцияны улуустааҕы Күннүк Урастыырап аатынан киин библиотека үлэһиттэрэ тэрийэн, сомоҕолоһуу күнүн киэҥ далааһыннаахтык көрүстүлэр. Бу күн акцияҕа оскуола оҕолоро улахан дьон көхтөөхтүк кытыннылар. Араас маастар-кылаастарга, оонньууларга, викторинаҕа кыттан билиилэрин-көрүүлэрин тургуттулар. Маны сэргэ библиотека үлэһиттэрэ «Тепло наших рук» диэн атыы-тутуу дьаарбаҥкатын тэрийдилэр. Биһи библиотекабыт коллектива бэйэтэ «Тепло наших рук» диэн бу биһиги фонда молуһунун тэриллибитэ биһи байыастарбытыгар көмөлөһөрбүтүгэр ол онно бэйэтин оҥоһуктарын, астарын атыылаан бу фондаҕа эмиэ көмөлөһөбүт. Бу курдук улууспут бары нэһилиэктэригэр муус ылыыта көхтөөхтүк ыытыллар. Нэһилиэктэр аайы эр дьон аҕалар түмсүүлэрэ, оскуола үрдүкү кылааһын уолаттара хомуурга ыҥырыллан барбыт дьоннорун дьиэ кэргэттэригэр, кырдьаҕастарга уонна доруобуйаларынан харчахтаах дьоҥҥо муус ылан дьиэлэригэр тиэрдэн биэрэн улахан көмөнү оҥороллор. Дьон-сэргэ, кырдьаҕастар үөрэн махтал тылларын, үтүө баҕа санааларын амарах санаалаах биир дойдулаахтарыгар тиэрдэллэр. Оҕолорбут улахан дьону кытта маннык сылдьан, үлэҕэ сысталлар, үлэ үөрүйэхтэрин иҥэринэллэр итиэннэ үтүө санаалаах кыаммакка көмө буола улааталлар. Амматааҕы оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ Арылхан Гаврильев бу күһүн балаҕан ыйыгар Арассыыйаҕа бастыыр иһин түһүлгэҕэ Владимир куоракка бэйэтиттэн сааһынан лаппа улахан уолаттары греко-римскэй тустууга кыайталаан кыһыл көмүс мэтээли кэппитэ. Кыайбыт күнүн сарсыныгар сынньаммакка эрэ көҥүл тустууга киирсэн иккис бочуоттаах миэстэ буолар. Арылхан ылбыт этимин ыһыктыбакка аҕыйах хонуктааҕыта аны Саранск куоракка 14-15 саастаах мөлтөхтүк истэр уолаттар Арассыыйаҕа бастыыр иһин түһүлгэлэригэр көҥүл уонна греко-римскэй тустууга чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктэ. Онон сибээстээн биһиги Николай Захаров-Сахааччы аатынан оҕо спортивнай оскуолатыгар тиийэн Арылханы кыра эрдэҕиттэн спорка уһуйбут, ситиһиигэ сирдээбит көҥүл тустууга улууска сүрүн тренер Афанасий Адамовы кытта көрүстүбүт. Мин былаана 2008 сыллаахтан үллүүбүн. Амма Душатыр. Бастаан икки сыл тренеринэн Бөтүҥҥэ үллээбитим. Онтон 2010 сыллаахтан уже Амма киирэн үллээбитим. 2016 сылтан старший тренеринэн үллүүжүбүн. Аммаҕа бээтигэр былааннас аҕа уонча дьартына үс тренер бар. Мин барбын Скрябин Степан Михайлович бар, уонна Карпов Иван Иванович. Уонна сэттэ филиал бар. Бу Гаврильев Арылхан истибэттэргэ үс төрт медаль аҕалла. Бу тэн улахан ситиһии буолла эми. Кыра дэҕиттэн бэйэтэ өр дьарыктанан мээнэ результакка тиийдэ диэн. Кыра дэҕиттэн уже иккис иккис класстан уже дьарыктана киирмэбитэ. Республика уже миэстэлэһэн киирмэбитэ кыра оҕолорго. Уонна онтон истибэттэргэ республика сыл аайы киирэн кыттар этэ. Онно эмиэ чемпион элбэхтэ чемпионнаабыта. Биһим махтанарым диэнтэн төрөппүттэргэ уонна спонсордар спонсордарбытыр күүс-көмө буола дьоннорбутугар барыларыгар махталбын тиэрдэбин. Онтон төһө кыах баарынан үллүйүп була.